Selamlar sevgili YouTube, hoş geldin. Bugün sizlerle beraber Hogwarts Legacy'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8. bölümdeyiz büyük ihtimal. Bir önceki bölümde size şey demiştim. Yan görevleri ben yapayım. Hani video çok uzun olmasın demiştim. Ve yan görevleri görmüş olduğunuz üzere yaptım. Gereken büyüleri öğrendim. Biraz da level atlamış olabilirim. Bir de haritayı birazcık da gezmiş olabilirim. Şöyle göstereyim. Hani şuralar yoktu videolarda. Buralara da gittim, biraz keşfettim. Tabii de tamamını değil. Bakalım, şimdi ana hikayeden devam edelim. Çünkü yan görevleri size göstermemin sebebi tamamen hani gereksizdi bence. Hikayeyle bir alakası yok. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi ana hikayeden devam edelim. Canavarlar sınıfına gidip Profesör Howl'in dersine katılalım bakalım. Videoyu geçmeden önce aşağıda sosyal medya platformlarım var. Beni oralardan takip ederseniz sevinirim. Özellikle platformdan beni takip ederseniz ayrı bir mutlu olurum. Çünkü orada yayın açıyorum akşam 10-11 gibi. Bugünlük yayın olmadı. Bari ben de dedim ki Hogwarts'a yeni bir bölüm video çekeyim. Oturdum bakalım. Büyük ihtimalle editler yarına gelir bu video. Şimdiden size keyifli seyirler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Okey. B'ye bastım. Tamam. Anam tipe bak. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast food? Tamam. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Yeni öğrenci diyorlar hala ya. Neler yaptım ben. Biraz da yan görevleri yaparken fazla keşif yaptım. Oh, couple of Knees or Whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tus peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone. Allah aşkına şuna bir That's really not funny. Ken diyor muydu, neydi ya? İsmi unuttum. Onu yapayım ya da Expelliarmus. Senle sonra Let's go. konuşuruz. Sen de.
Tipe bak lan. Sen çirkinsin ama ya. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the measles just as you did with Gerald. Gel buraya. The measles really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Geldi bu. Ah, there you are. I would like a moment, please. Buskins are fond of bogies. It's brilliant to catch someone by surprise with one. Hocam hepsini ben avlayabilir miyim ya? Çok tatlılar. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find Çok iyiydi. Çok keyif aldım. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, some provide us with magically imbued materials, which does not include torturing them for whiskers. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack, stumbling over dead beasts. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry? An optimist. Professor Weasley has asked that I prepare some. Be on the lookout for. Meanwhile, I also encourage. Hey, over here. Come on. Geldim. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. Ne demek You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. Aa. Kulağa ilginç geliyor. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd Hemen hoped I would. gidiyoruz. Ya hemen gittiğimizi bilsem. Hop hadi hop hızlı. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, thank you. I think. As I said, we think Bir alike. aşık oldum. Pleasant surprise. Tatlı kız lan. Hadi Valiente. Yap şovunu. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Poppy. Bizi tenha yollara götüreceksin. Ne yapacaksın? Herkesin aklına yer olarak dik. Stand back. Ne oldu? Hadi canım şah gaga mı? Şaka yapıyorsun. Hadi canım. Please meet Highwing. Highwing. Isn't she just Şah gaga dedim de. magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Eğil. Aynen. Oha çok iyi. Kıyafetlerimiz de bu arada değişti. I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Al bakalım. Şah gagası oğlum sen. Çok iyisin ya. Ne diyorsun ya? Bir tane ben benim olursa şah gagası olacağım.
So, what did you think of Harika. I thought. I suspected you two might. Are you the reason students have been. Perhaps. Did you know that once you. I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area. Professor Howen mentioned the poachers as well. She seemed. I don't often agree with Professor Howen. The poachers' influence is growing. They're up to something. That does seem strange. Exactly. I think I'm going to look into it. I think that's a fine idea. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak. Poppy senle her zaman ya. Harikasın sen. Hemen bir görevlerimize bakalım. Başka yok. Şöyle yapayım. Hayır. Yetenekler mi ya? Bakalım. Hayır. Hayır. Aslında mantıklı. Rebellion'un bence biraz hızını arttırayım ya. Bunları bilerek yaptım. Bakmadım hiç. Rebellion önemli ya. Şimdi ne yapacaktım? Şöyle bir şey yapayım. Ben buraya ne koymuştum? Hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Şunu koyayım. Hep bunlar var zaten. Burada ne vardı? Şu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Güzel. Çok iyi. Tamam. Şimdi okula bir gidelim. Hemen diğer görevimizi yapalım. Gerçekten sarıyor ya. Özellikle yan görevleri yaparken oyun beni çok sardı. Yaklaşık böyle bir 4-5 saatim falan aldı. O kısmı da şey yapmak istemedim. You Videoya can't koymak istemedim. Sadece hani büyü öğrendim. Başka hiçbir şey yapmadım. İnşallah bu da olur. Convenient travel was before I invented flu powder. Alttaki değil değil mi? Yo. Güzel. Bekleyelim. Herkesi bekliyoruz zaten. Bu kimdi ya? Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. First, please allow me to apologize if I seemed a bit, unsteady. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more... I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting. Oh, of course not. And from what I understand, the village... In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was... Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Yüzden... Buraları çok kalitesiz. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need Revelio. the statues. Why me? Ben burada bir şey görmedim. Incendio. Devam. Nereye götürecek bizi? Ayları falan toplat diyor da. Koşamıyorum da.
couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, you, however, I'm at my wit's end, young friend. I simply... In fact, I know of two steps. Perhaps you could start simply by removing them. I'd be Ya glad to help yapmasını you. yaparım mı? Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Allahumma. Alohomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I... And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom. Hadi artık beni bir sal. Allahumma. Geri açabiliyorum artık. Heh, bana böyle geldi ya. Neye göre koyuyoruz ki ben onu anlamadım. Yaptım ama anlamadım biliyor musun? Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. Revelio. Restricted area of the castle. Selamun aleyküm. Tamam. Buradan çıkalım. Okey. Yapayım. Revelio. Revelio. Koş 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 koş. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? Aa, We're raising a generation of coddled pig-flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. koş koş koş. Koş koş koş. Yakalansaydık sıkıntı. Gider misin? Sana zarar vermek istemiyorum. Aynen. This must be the prefect's bathroom. Şimdi bir saniye. Neye göre yapacağız? Tamam, bu okey. Bitti. Çok basit. They're saying that Ram not Revelio. always mucking about. Alohomora. Çok iyi. Sadece ışıklar anlıyorum ya. Başka bir şeyden anlamıyorum. Revelio. Troll. Beni How görmezler. dare you speak to a prefect that way? I'm a prefect too. Vallahi Allah. Hadi ben gittim. Görüşürüz.
Students in the hospital wing on account of my venomous tentacula. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Revelio. Çok iyi. Students are terrible. Yoruldum. Aman. Şunu alsak. A Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps not. Anyway, Professor I had geldi. high hopes for Hufflepuff. I was finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic Revelio. encompasses the whole of the human condition. Hackett gider misiniz artık? Well, all of the teamwork and the flying about and the golden snitch. Rather a lot like life, isn't it? Yakalanacağım ya. Pay closer Çok attention zorluyor. in the next match, if there ever is one. I suppose you should. What are you up to now? Revelio. Ah, geliyorlar. Yukarıdakini alamadım. Hadi bu kadar gerekli. Aa, geliyorlar lan. Çabuk. Çabuk. Aha, burada. Accio. Ne haber? Revelio. Yakalanacağım. Revelio. Çok kritik. Of. Açabiliyor muyum? Açabiliyorum. Neyse dur, şimdi değil. Çık. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker. But that does not explain the Hocam, boggart in yakalanıyordu. Hogsmeade, Ne does it? diyorsunuz ya? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely... You, my friend, are... Now, remember, the moons are only retrievable at... Understood. I appreciate that. Hocam siz rahat olun, bende o iş. Şöyle gidelim. Mine now, demi guys. Revelio. Çok iyi. Ne oluyor lan? O zaman şöyle yapayım. Burada bir ben kaydı durdurayım. Şu gizilgen ay mıydı? Onu toplayayım hemen 9 tane. Ondan sonra kayda tekrardan girelim. Evet sevgili YouTube, ben gereken gizilgen aylarını topladım. Bakalım. ne I diyecek? actually have some moons for you. Oh, my mind feels lighter already knowing those statues are gone. I did promise to show you how to improve casting Alohomora once you'd brought me enough moons. With that knowledge, you'll be able to break open even stronger locks. However, we don't yet know who's behind these statues. Still, if you bring me more moons, I'll show you how to... 9 tane vardı zaten yanımda. Keep looking for those moons, You'll save my sanity and we may get to the bottom of whoever's behind all of this. İlki bitti. 13 tane daha istiyor benden. Tabii ki de bunu şimdi yapacağım. Bu benim artık video sonrası yapacağım bir şey olur. Şunu yapalım. Şu görevi de yapalım. Ondan sonra bu videoluk bu kadar olsun. Uzakta mı ya?
Neyse gidelim bakalım. Yalnız bu gizilgen ayları beni ne çok uğraştırdı ya. Bayağı bir talan ettim her yeri. Hogwarts'ta buldum. Sonra Hogsmeade'de çok buldum. Gerçekten zordu ya. Hop. Hello there. Nice Hello, to Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. Erkek gibi sese bak. You were speaking to a goblin. Yes, Lodgok. It seems as though you are... I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a He was cordial enough, but we weren't friends then. But you're friends now? We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was... Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok? In that case, I'd like to talk with him about... I assume your interest is to do with the rumors... It is. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and witches. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in... Çok uzatıyor ya. Uzatmıyor Thank you, mu? Sirona. If you find Lodgok... I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, Yakın, Allah'tan yakın. watch your back. Neyse, oradan gidelim. Hogsmeade'de ufak bir drop yiyorum. Bakın arada bayağı oluyor. Sebebini anlamış değilim. Hello. Good to see you outside the castle. Hadi tek. You too, Amit. Revelio. To the Hogshead. Any empty seat is yours. Buldum seni. Lap. Hello, Lodgok. Sirona said I might find you here. She did she? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The Three Broomsticks. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Sirona trusts me, and she thought our interests may be a lot. Very well. I may know of something that could help her. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor, in a tomb accessible only by a wizard. Ranrock and I had a falling out a while back. Very well. I'll retrieve the relic if you promise. We will have to trust each other. I, that you will not abscond with. Gather whatever supplies you may need and meet me near the witch's tomb. Tips in the hat, if you please. Çok mu uzak ya? Cadı mezarının yanına Lockdock'ta. Lockdock. Nasıl bir isim ya? Lockdock. Koş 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 koş. Lockdock. I'm ready. Her zaman. Good. There's no time to lose. Ama biraz hızlı olalım ya. What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. The witch considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain she caused the goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Dur vallahi kurdum. Dur. Sana sataşmak istemiyorum. Ah, and there it is. The witch's tomb. Revelio. Dreadful looking place, isn't it? I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should... Now, before you set off...
Ben hazırım. It all seems clear to me now that we're here. Sonrasında yok şu an. Hele bu saat. I will remain here, eagerly awaiting your return. Çok uzun sürmez inşallah. Haydi go. Bakalım neler olacak. Revelio. Çok uzun bir mezar değilsindir. Umarım. It's sealed. O zaman biz bir lumos yaptık. Lumos. Moths. Curious. Revelio. Lumos. Lumos 1. Revelio. Merlin's beard. Sakalı adına. Ben burayı da merak ettim. Bir şey yokmuş. Burada devam. Burası yıkıldı yıkılacak. This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Revelio. Yerleştirdik. Ne dedi? Accio. Lumos. Revelio. Lumos. Gel. Revelio. Lumos. Revelio. Çok iyi. I have a feeling I'm not alone here. Deme işte. Deme ya. Defendo. Accio. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Incendio. These inferi are horrible. Incendio. Accio. Incendio. Revelio. Confringo. Revelio. Güzel. Buradaki lootumuzu aldık. Şuraya çıkamıyorum. Aa çıkıyor. Güzel. Dedim herhalde çıkmaz da çıktı. Revelio. Hop bir lumos daha geldi. Lumos. Tepede bir lumos. Gördük. Şurada bir tane daha var. Çok güzel. Peki bu Revelio. şöyle yapayım o zaman. Bir tane geleyim kelebek alayım. Şuraya koysam. Sonra ben buna vursam bir tane. Compulso. Mantıklı. Hızlıca gitsin. Tamam. Revelio. Lumos. Gel bakayım benimle. Atla aşağı. Aynen. Çok iyi. Bunu bıraksam. Sonra burada bunu alıp şunu bıraksam. Ah. Bırakamadım. Güzel. Revelio. Teşekkürler. Bak şimdi. Burası nereye gidiyor? Ben buraya bakmam lazım. Yapma bana buradan bir yol. Anladın mı? Bu ne ya? Burası ne?
Accio. Wingardium Leviosa. Çok iyiymiş. Accio. Wingardium Leviosa. Ben karşı atlarım ya. Niye uğraşıyorum ki bir saat? Ne verdi? Hiçbir şey. Bunun için uğraşıyorum. İnanılmaz. Neyse koşalım. Ne var? What's that hanging there? Looks precarious. Tehlikeli görünüyor. Reis böyle dediyse vardır bir sıkıntı. Revelio. Accio. Güzel. Wingardium Leviosa. Daha iyi olur yok. Çok iyi. Tamam. Ondan sonra Down I go. No other way. hadi yine. Oh! Revelio. Ne oldu? Devam. Tam diyecektim ki hani sizi bayağıdır gördüm. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Glacier. Cabalso. Arresto Momentum. Incendio. Accio. Incendio. Expelliarmus. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Expelliarmus. Revelio. Aynı anda. Accio. Incendio. Expelliarmus. Accio. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Revelio. Şimdi bir bakalım. Şurada bir kelebek, ikinci kelebek. Gel bakalım. Lumos. Depulso. Ah! Nasıl ya? Revelio. Şöyle yapayım. Ya şu arkadaki şu var ya şu. O kadar rahatsız etti ki az önce beni. Burada var mı? Aa burada varmış işte. Lumos. Gel. 2 oldu. Bir de karşıda var. Tamam. Depulso. Lumos. Hadi gidelim. Bu kadar kolay mı? 3 tane kelebek olduğunu düşünüyorum. Bin bir türlü senaryo plan yaptı.
witch's final resting place. Lodgok said the helmet was in her sarcophagus. Beklesin biraz cadı, dur ya, biraz loot A yapalım. dead Ashwinder. Your compatriots must have made off. Better show this to Lodgok. There must be some sort of mechanism for this doorway. Çok iyiymiş. Lodgok. The sarcophagus had been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before... I saw one of their campsites not far from here. I'll head there now. Good. Get to that helm. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. Tamam. Sevgili YouTube, bu bölümlük bu kadar olsun. Çünkü bayağı uzun sürdü ve bayağı edit yapacağım. Videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Diğer bölüm artık o kampa basıp kaskı almaya bakarız. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın YouTube.